Cuit. Kaliné suba dén jumah, polana jani dong ci tata awaké dong suba ka jalan ngalih gaé. Né kadén ningeh orta miring né jani ba jani kanggiang jani. Nah. Yén cainé do. Oh, teka mai umah awaké né, oh. Nah, nah, sing ngakuin di Betara umah kakulin né ngéngkén men to Bapak Guru. Dadi apa cainé, dadi apa cainé, do? Dadi timpalné ia né, sing ada, do, dadi timpalné ia deh. Sing kéné, sing kéto, mai pang taén jani nglawan kabul, mai duél. Mai duél. Ngajakin duél dén kau. Oh, sebenarnya kabul sing bani apa ngelawan cang? Apa kerana kéné cang cenik? Ada unduk anak cenik ngalang anak gedé. Kéné gedeg basang kayaknya kuluh nani matah-matah. Macem-macem cai. Oh, ngéngkén cai né, Kak. Bangun lagi, Bang, cai. Oh, bangun. Nah, nah, jadi bangun. Jani Kak matakon lah. Tong inténé ngéngkén cai macelep ka kamar awaké, ka kamarné Dadong Citata. Kak sing ja ngéngkén-ngéngkénang, pang jelas né unduké. Aduh, Kak, borang nang abang makan, sing ada belénan kena abang makan ini. Ya, lah, ngelaporan ajak hansip. Ternyata hansipé takut jak kumesné, iya. Nah, gini dulu deh. Pokokné cai to bebakat cai terciduk ajak dadua, to cutetné cai laporan masih. Nah, dia bakat-bakat gitu, nak jalanan dobrak ke, HP lagi jemaka tuh tinggalin je lemariné bolong. Nah, bisa Kak ngajakin duél, jani ke telepon, jani bapak cangé, jani nah, dan telepon malu. Halo, Pak. Kita di mana nih, Pak? Oh, ini ada masalah dengan Bapak mainan. Lagi lawan duél Bapak nih, oh. Oh, itu, oh. Nah, jadi, kawas, jadi Bapak cang bermain, ya. Nah, tekan babakan cainé mai pang taén lawan kabul. Nah.